Helo. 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 Dyma ni wedi cyrraedd pinnacle y cystadlu offerynnol hefo'r chwaraewyr o safon gradd 6 ac uwch. Felly steddwch yn ôl a mwynhewch. Cystadleuaeth 4. Cystadleuaeth rhif 4. Cystadleuaeth rhif 4. Catherine Thomas a Rhan o'n Pritchard wedi bod yn brysur iawn wrthos yma, felly am y tro ola, dyma Catherine efo'r canlyniad.
Diolch I bawb aeth ati I gystadlu yn y gystadleuaeth yma. Llongyfarchiadau I chi gyd, a diolch am eich holl waith, boed yn offerynnol neu yn dechnegol. Am roi perfformiadau o'r safon uchaf, dyfernir y drydydd wobr I Carys Gwenllian Haint. Yr ail I Glyn Potter. Ac yn ennill y gystadleuaeth yma, mae Ella Haf Williams. Llongyfarchiadau I ti Ella. Diolch o galon i'n holl gerddorion ifanc am gymryd rhan yn Eisteddfod Rhithwir gyntaf Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Wel, mae'r cystadlu wedi dod I ben, ond mi fedrwch chi fwynhau'r Steddfod I gyd eto gan gynnwys perfformiadau llawn y buddigwyr ar y sianel YouTube. Diolch I chi gyd am wylio. Diolch am wrando. Diolch. Diolch.